tin. Ako la inut bang ale le. Where are we going? Pasta banai det le lake. Vo si kethak. Hello everyone, good morning and welcome back to my another vlogs. So, pini vlog abang hedi special pikji. So, kopisi special do ma hedi, so nanglitum aphan mo ansi nangcheshare pon-ikpo. Lasi nanglitum video kechemen kejut nanglang non. Video special pini special kopi ma hedi, arni lake moser pule nangpapathan nang. So, non abangke nesi video abang start lo hedi. Lapen pini arlo si neta special lo. Mo nanglangdun-ik bom. So, adap prang yo video abang start hedi. Man le ko chetong thik lonang. So, hello everyone. Non ke arni kangsam han yam la, adap prang si video abang start hedi. Lapen angbong abang video abang start ya por vidalo. Lasi nanglitum aphan neli nangcheshare pon-ik bom pini special day nelitum aphan hedi. So, kopi ma lake mo ansi chini-ikpo. Lapen non abangke nongve aphan hedi, special do cheti pial he, abisi the-o ke kali. Lapen non si market an damlang, lasi nanglitum ta nangdun-ik non, itum asapso hormu lahai kedam damji do, lasi nanglangdun-ik non. Lapen lang-ik non jo, laso arni thotlo, lapen laso chiklo thotlo hedi, aphrang ta lason program doklong hedi, so arni ke arve nangjangdunveklo, lapen non ta arve janglo jo. Lapen arni ke chilutlo jo, theklang jo ho, lake arni. Nelitum non bojar nangpo. Lapen ser pen angkur ke front side si kangni apo adung, anke lun karju ponlok ke kan ponloklo, amane abangke alangtum aphan video kori pon-i pote hedi, mane voice record si kori nangkronglo jo. Ne novel aphi kedo ke. Ke serso lake. Di serso. Aw, reng no long ma la ta school dam long lepin. Ako la inut bang ale le jo. Yo, dak do. Ako di ba aphrang dampo. Lapen son arve jang-et pen lason field along bang ball pathu pulote di langme-o athe la, bap dhoi ta ekdom lir sip titi mati di. Amatsi dak ta alomso kelang kanglo netum la bojar kevang ahut hedi. Pen ser apo abangke lake chohormu lahai kevan pilo latum aphan. ये free, free वाला। यहाँ का free है? Jo, chui ma choche. Lake nesi chopo. Then come. Come here, come here. Yay, juice. Daddy an ekta nang ko, daddy aphan lake. Yeah, and my uncle got Yeah. Oh, this is mine. Thank you. Welcome. Lapen lahelo jo nongve special party aphan ke dak gari along si bipon koklo. So, bojar pen kevang alo netum lapen kopi pisi kenam dam ma la, nangthan paklang dolo ma didi. So, arni kangsam osomar anda kapajui pon. Kaita arni kangsam te bojar dam nang mane, jui dam nang hong pen bar nang bukle hedi kapani aya lapen ok ta rengme-e ma didi. Amatsi pajui ponlo, 3 days lo serso ta school padun longle. Lapen pini abangke asapso rengme muchot ya le di ke alang jui dam nang mami biala lasi. Pajui ponlinlo alangphan ta. Ha, lapen kopisi kenam ma. Bojar along la nangthan nangcheshare pon-iklo. Vo ejon kenam dam. Kaprek jat ta kali. Vo ejon si kenam dam. Lasi non abangke laso han recipe si nangthan nangcheshare pon-ikpo. Lapen chohong-ik chet no de kopi special ma pini hedi. Chohong-ik chet do man chini-ikpo. So man ser apo si nangthan-i ne tong nangthanji kali. So man chohong-ik chet no lasi non kechui aphan nongve ajoi chui aphan an hedi. Hormu lahai sik dang nampoklo. So ako paghor le chetong am thunang de. Pen arni kangsam aphan ne sa dang pon bomlo. Amo bojar pen vang-et pen hedi. Okay, gakhir, gakhir abangke osomar atum aphan pulo. Ke labangke lal cha ke netum lo. Red tea. Pen kecho ponji ke lake pork. What? Like this. Nang choche ma kolo nang. Okay, bye. Aharchi chelang si kanlo lake. Pen non sa lo lal cha. So finally non bai paghor nanglelo, lasi non pipi ma tun ponji, lasi lang ponnang. Non tun ponji kin la jo. Hanche, hem hanche lo. Anke tara lo. Ke, lake pomo ke namdam vo-ok lo. Non sir so atum aphan upi lang ho. Latum ok ke upi chu, ok upsi chu-i to lasi la. Sabso upi chom pon atum aphan, anke baki ke squash pensi tun ponpo. So squash enamang dak. Telang ne current ta ave yo. Squash, squash यहाँ पे नहीं है। Ta watermelon dola. Dak si dobon ante lake. Thik phlong delo ne ta. Squash pen ma chui, bonghom pen la chui. Bonghom pensi chonai bon. Lalo de ne ke danpo, squash le bonghom pen. So, bonghom pen vo-ok. Alu pini tun ponpo ke. So, ok ke adhok ke sir than upi po pulo. Nani ok themu chora kengbong bitha pusi pu ho dihun aphan. Chorang sing si le pipo. Okay. So non abang ke ne abang ke ok ba upi tanglo lapen non tali abang ke drumstick di, sojona tibo. Mind change te ladi pamo abang ke hanche pulo. Ma non abang ke hanche abang ke dero pulo di masala. Tang pilu di paklang ha. Tang so lila talin tibom ba ti thekpik len ti ekdom ingsir pameli. La ti tangpo anke. Kan abang ke tun ponpo non abang. Nala dampo nangtum. Nala dampo Angkur. Where are you going? Maro. Maro. Thethe lang nang kachebadi. Ke maro damlo jo kangting. Ahir ketat. So non abang ke ne han kele pon pangchengpo. La bonghom si tunpo pulo di. So first abang ke squash pensi tun-i pi lo matha lapen non abang ke bonghom pensi tun ponpo. So let's start. Aphu ingduk vok lang ho. Bonghom di. Pen kichu chelo, nota. Alang tu de. Chumi ya, kembali chumi. Pime jok ni asing ani tanglap lo yo, thik thai lo, lake bonghom, lake harsun so, lake ok lo, lapen ke alu tho, bok bok pen harsun ke-er, lapen non abang ke kerahi dang an lo, kerahi pensi tun ponji. Jangthu la na chok lo jo. Lapen lang jo niri thu ke ekdom pomalo aphik side lo, la bonghom kele mati di. Bonghom lep lo pulote lason lo iri thu ke aphik ke di. Chiphet chiphet iti iri he. Cholai no. Lapen non ok pi abang ke men-et jo, lasi non abang ke angkur abang an chopo to ho, lasi non laphan abang an pachopo pulo. Serso abang ke amek janglot lo, amatsi an chochedetlo labang ke. Konat an chopo ma? Chicken ma fish? Ha? Chicken ma fish lo? Chicken. Chicken di. Mama phin nai ma? Hi. Non angkur aphan ni si an phin nai to ho. Lasi non mama chuna le. Serso ke mek janglot lo. Lake ana lo mek jangjedet iti mati di. Mata mek jang pulo sana da di ba? Are you hungry? Okay. Ahan pen kipun ke chochedet iti lapu ke, lasi lapu aphan ke di. Kali bo ok tun pitha di, kaita lason ki-up lo, lata nempo ta jok longle, ajat ta jok longle hedi, lason angsi, uppipo langpo, harsun hanso pipo, lancho. Chicken. Yummy? Good. Program. Pu, pu, good. Hands up. Good. Tell hand up. Like that. Good. Angkur le mami mamam cha di. Tasty? Soup kente, soup juni ma? Again? Ako again de. Lapen lapu abang bonai ponpo roti, hukan roti. Uri sina abang tongbomlo, Shillong pen kevan na ok. Ro. Shillong pen kevan na birik. Abang thalang lang lang o. Bo, sultan lo bo. Itok abang rami kui jang set lo bon di. Lo, anke ne abang ok tun ponbomlo jo. Ke, di hona abang ke ok fry ponbomlo. Lagi yo. Ok fry ponbomlo labang ke. Do ke kali yo. Arap yang susah dele yo. La. Chutney ketok budi la, ok chutney si ketok, birik pen, Shillong pen van birik de. Phan abang lang pon lang ho. So non abang ke final lo, ok men lo, si dhania jokpre. Dhania, mirmidu, la jokpre nangpo, anke chumit pikpo, angning ta. Nale ke nang lang dun ik chot nai, khichuri ni pun chukpo. So, hello everyone. Non ke jo, baheni jo ke ba. Lapen itum an ta chotang thai lo non abang ke. Pa dak pen ta ne nangthanbom mati di je pini ke special netum aphan pu hedi, lasi kopisi special ma non la ser po nangthanpo. Non arju-ik nang. Kopilo pini special than tha rat aphan jo. Pa dak pen lo ne kethan ne than thedetlo he. Pini ke nelitum 8th marriage anniversary arni lo. 8 bosor lo di. 8 years lo. 8 years lo. 8 years nangkechok lo. Lasi nongve ke vo si kethak. Mane actually sir achung tung opial hedi amatsi pu abang ke netum 8 bosor kechok, married anniversary ta do amatsi vo chonam damlo lasi bangson cake sek lahai abang ke thek-un-edetlo hedi. Mane cake bonai pialo bonsita sir atum orange lo sisa mati di amatsi bonai pipedetlo. Amatsi non abang ke vo si ketha. Lasi mandaklo pen ta nangthan nangthan-ikpo pu di, nangthan nangpachonghoi dinglo je pini ke nelitum aphan special day pial hedi, sir po si nangpathan-ik pialo lasi non abang ke lalo nangthan. Lasi nanglitum aphan ta nangche-share pon-iklo hedi, nelitum 8 years kechoklo married anniversary. Lasi ajat ta ave he, ajat ta gift chipi mo ave, bonsitame asap ning cheparong pon-iklo, lapen nangthan nangche-share pon-iklo. Actually cake bonai pialo hem along hedi bonsita sir atum abang apok me-o-edet amatsi cake bonailo pulote nangchodunlepo mati di, cream lahai ke kedoklepo amatsi. Hala abang ke bonai-edetlo hedi, amatsi hem si vo si chothak ponlo hedi. Lasi nangthan nangche-share pon-iklo. Tangte pini vlogs daksi ington-ikpo. Nanglitum jongsi neli vlogs nangkelangdun, nangli ning nangdokdun pulote like pi-ik vek non. Tangte Channel along akimi pulote nanglitum subscribe kori tha. Tangte video abang dak si ington-ikpo. Mo next vlogs le ako chetong chik lonang. Bye, good night. Ajo keme kadokave aphanta.